Kuryawan. Katakanlah kepada orang laki-laki yang beriman, hendaklah mereka menahan pandangannya dan memelihara kemaluannya. Yang demikian itu adalah lebih suci bagi mereka. Sesungguhnya Allah Maha Mengetahui. Waalaikumsalam. Kepercayaan itu mahal, Ang. Sekali kita berkhianat, susah buat balikin lagi kepercayaan itu. Ya asal bener aja dia tuh balik ke makmur dengan niat baik. Emangnya kamu curiga sama Jenggot? Kudu, Ang. Kita harus waspada sama semua kemungkinan. Nah, Jenggot, saya minta maaf nah. Ya udah, sama. Gue juga minta maaf. Iya, gitu nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dijawab dong. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah. Berkah, berkah. Nah, gitu dong. Kalau ada makmur. Alafu, bisa Ana pinjam charger, casan. Soalnya bukan apa-apa. Ana lagi perlu banget buat nunggu kabar dari Ajus CB Ana alias kedua orang tua Ana alias Baba sama Umi Ana. Betul, Mbak. Jam berapa mau berangkat ke Anur? Gimana, Kasian, Umi sama Ukti Fatin itu pasti khawatir karena Ana dengan Ajus CB Ana belum kasih-kasih kabar. Betul. Ayo mana, Abang? Chargeran. Ya. Iya, Itu dia. chargeran HP. Ada. Alhamdulillah. Padahal, padahal. Bercanda aja. Terima kasih dikasih jalan. Ya, silakan. Padahal. Iya, sukron kasiron lo bantuannya. Assalamualaikum Pak Haji. Waalaikumsalam. Gak trust sama anak. Gak percaya kan? Yang dipakai dulu. Nih ya, apa sih dua skut? Ana lagi bicara sama Mas Tommy. Aku nggak percaya kalau Umi sama Devatin itu apa sih itu? Mau diantar apa? Boleh Pak Haji. Iya, iya. Makasih ya. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Alafu kalau gitu Ana permisi ya Bang Faang, Bang Tommy. Nanti casannya Ana kembalikan secepatnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iya, Bana. Betul. Iya, Bana. Makan tuh, Bana. Malu aja lu. Gue takut, Bang. Megang uang kotak amal musola. Jangan takut, God. Ikutin saja instruksi saya. Iya, Bang. Ya, aduh, Mang Dharma, mohon maaf ya. Saya buru-buru, saya nggak sengaja. Iya, nggak apa-apa, Mas. Saya permisi. Assalamualaikum Mang Dharma. Waalaikumsalam. Mang Dharma tasnya kenapa? Tadi kesangkut. Oh. Saya permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wan, jadinya Fatin itu Soal adab antum. Nggak usah nanya-nanya. Ana mau cek berita dulu dari Ajus CB Ana. Sudah, silakan. Innalillahi ya Allah, Masya Allah. Ini Babah sama Umi Ana pasti gahar nih sama Ana. Pasti marah besar gara-gara HP Ana mati. Ya Allah. Alafu, alafu. Anda telepon dulu babahana deh. Iya, Bang. Assalamualaikum, Bah. Apuan nih? HP AU mati. Baba ame Umi udah di mana? Takutnya telat. Hah? Apa, Bah? Kagak jadi. Wah, Baba ame Umi ngeprank AU ke. AU tahu dah mainan Baba. Beneran, Bah? Oh, gitu. Ya udah dah. Kagak apa-apa dah. Apaan, Bah ya? Assalamualaikum. Wan, Wan, Wan. Apa kata baba antum, Wan? Udah deh kagak usah nanya-nanya dah. Gak tahu Anan lagi sedih apa. Astagfirullahaladzim. Ya angsul adab yo. Ayo ketemu. Ayo, ayo. Eh. Antum berdua mau kemana? Hah? Ana lagi sedih. Kemana? Kami mau memberikan waktu untuk Wan Auk biar menenangkan diri. Suul adab antum berdua. Ana ini lagi sedih tapi antum mau tinggalkan Ana. Harusnya antum itu menghibur Ana. Semalam itu Ana udah sungguh bahagia. Ana berpikir itu Ajus sama Sebi Ana mau datang silaturahmi ketemu sama Umi calon besannya. Tapi tahunya nih begini. Ya Allah. Antum nggak merasakan apa yang Ana rasakan. Tidak. Kebahagiaan itu sudah nyaris di depan mata Ana. Ana akan menjadi pemenang dari hasil istikharahnya Bupati Bidadari Ana. Iya pasti, Wah. Tapi apa yang terjadi? Kawan. Kalau ini lancar, Umi itu pasti akan mempertimbangkan bahwa anaklah calon satu-satunya yang pantas menjadi calon imamnya Uti Fatin. Gimana, Wan? Antum itu farahnya nggak ada ngerti-ngertinya. Ya udah kita hibur ya, Wan. Katakanlah kepada orang laki-laki yang beriman, hendaklah mereka menahan pandangannya dan memelihara kemaluannya. Yang demikian itu adalah lebih suci bagi mereka. Sesungguhnya Allah Maha Mengetahui apa yang mereka perbuat. Katakanlah kepada wanita yang beriman, hendaklah mereka menahan pandangannya dan memelihara kemaluannya, dan janganlah mereka menampakkan perhiasannya, kecuali yang biasa nampak daripadanya. Apalagi jika hal ini berkaitan dengan pandangan seorang laki-laki kepada perempuan, dan seorang perempuan memandang laki-laki. Mata adalah kunci hati, dan pandangan ditakutkan akan membawa fitnah untuk keduanya. Permulaannya pandangan, kemudian senyum, lantas beri salam, kemudian berbicara, lalu berjanji, dan sesudah itu bertemu. Waduh. Jadi mulai sekarang, kalau Ismet ngobrol sama perempuan yang bukan muhrim, Ismet harus jaga dan menundukkan pandangan. Termasuk sama Bu Ani dong. Kalau Bu Ani tahu Ismet selalu menundukkan pandangan, Ismet yakin Bu Ani pasti makin yuhu sama Ismet. Assalamualaikum Bang Ismet. Waalaikumsalam. Mau nanya, bunga yang ini berapa ya? Yang mana Mbak? Yang ini. Bang Ismet. Saya Mbak. Assalamualaikum Mang Dharma. Waalaikumsalam. Mang, tas yang itu nggak usah dipakai. Ini saya udah beliin yang baru. Itu disimpan aja, Mang. Nggak apa-apa, biar saya pakai ini aja. Nggak usah, Mang. Saya beliinnya tulus loh, nggak ada maksud apa-apa. Nih, Mang, diambil. Ya udah, karena saya udah niat beliin Mang Dharma, saya taruh situ ya.